Dzień dobry Państwu, lot nad Kaczym Gniazdem, Jacek Podgórski, witam Państwa serdecznie. No dzisiaj mamy 19 maja, 19 dzień maja, Dzień Dobrych Uczynków. No my i nasi widzowie pewnie żeśmy dobre uczynki poczynili wczoraj przy urnach, ale to się okazało, że to troszkę za mało. Trzeba będzie więcej tych dobrych uczynków poczynić w najbliższych 2 tygodniach. No ale te wybory nie są jeszcze przegrane, proszę Państwa. Jest jeszcze jakiś tam rezerwuar, jest szansa, jest po co sięgać, jest do kogo sięgać, jest o co walczyć. Andrzej Rozenek z nami, dzień dobry, witam Cię serdecznie. Cześć Jacku, witam Państwa. Jacek, jak widzicie Państwo, nie spał całą noc, liczył. Tak. No i chyba nie nie możemy doliczył. być usatysfakcjonowani tym Twoim liczeniem, Jacku, niestety. No, Oczywiście ja nie mam sobie nic do zarzucenia, poszedłem do urny, trzasnąłem jak należy, ale no cóż, te wybory mają to do siebie, że jest druga tura i można wiele jeszcze przez te 2 tygodnie poprawić. Myślę, że największe zaskoczenie, nie wiem jak dla Ciebie, dla mnie to była bardzo wysoka frekwencja. Nie spodziewałem się tak dużej frekwencji, bo wydawało mi się, że jednak emocje nie są na tyle wysokie, żeby aż tyle ludzi poszło do urn wyborczych, a jednak poszło. I być może to jest dla nas szansa, no bo może się okazać tak, że właśnie ta prawa strona była niesamowicie mocno zmobilizowana, a ta nasza demokratyczna jeszcze nie całkiem. Takie trochę pocieszanie się, ale trzeba szukać pozytywów w tym wszystkim. Drugi pozytyw jest taki, że nadal najsilniejszą partią w Polsce i to zdecydowanie najsilniejszą są ci, którzy nie poszli do wyborów. To jest prawie 35% uprawnionych do głosowania. 33,2. No tak, 33,2. To i tak dużo. Jedna I tak trzecia. więcej. Jedna I tak trzecia. więcej niż zyskał Rafał Trzaskowski. No i moim zdaniem Rafał Trzaskowski w tej swojej kampanii w ostatnich 2 tygodniach powinien się zwracać między innymi do tych wyborców, którzy nie poszli w pierwszej turze. Poszukiwać kontaktu z nimi, znaleźć wspólny język, no i spróbować ich uruchomić, tak żeby do tej drugiej tury poszli. Część elektoratu tego, który zagłosował w tej pierwszej turze, nie pójdzie do wyborów. To głównie jest część elektoratu Brauna, część elektoratu Mencena. To są, im bardziej skrajny elektorat, tym oczywiście będzie to bardziej powszechne. Część elektoratu Zandberga też pewnie nie pójdzie głosować. No to i dobrze i źle, tak. No generalnie źle, jak ludzie nie chodzą głosować, no ale z punktu widzenia wyniku Rafała Trzaskowskiego, jak nie pójdą wyborcy Brauna czy Mencena do wyborów, to chyba dobrze. Więc takie zjawiska też trzeba przewidywać i zastąpić być może tych, którzy nie pójdą z tamtej strony, tymi, którzy pójdą nowo zmobilizowani, bo coś im Rafał Trzaskowski powie takiego, co zachęci ich do tego, żeby pójść do wyborów. No i oczywiście trzeba mieć świadomość tego, że to będzie już absolutnie plebiscyt, tak. To nie będzie głosowanie tam na niuanse, na jakieś tam dziwne programy i tak dalej. To będzie plebiscyt i to będzie plebiscyt, który ja bym dzisiaj zarysował tak. Czy jesteś za pozostaniem w Unii Europejskiej i wzmacnianiem naszej obecności w Unii i naszego bezpieczeństwa? Czy jesteś za tym, żebyśmy wsiedli wspólnie z Nawrockim na statek, który pędzi w niewiadomym kierunku, raczej wschodnim i z całą pewnością na końcu tego rejsu jest wyjście z Unii Europejskiej i wprowadzenie nas na bardzo rozchwiany, burzliwy ocean i nie wiadomo, jak to się dla nas zakończy. No to taka się przyszłość zarysowuje. Już pomijam to, że Nawrocki oczywiście nie znajdzie wspólnego języka z tym rządem, więc to będzie prawdopodobnie oznaczało przyspieszone wybory, czyli kolejne zamieszanie, kolejne problemy i kolejną destabilizację. No, czyli możemy wybrać albo w miarę stabilną i przewidywalną przyszłość, albo rzucić się na główkę do basenu, w którym być może nie ma wody. My tego nie wiemy, czy jest, czy nie ma, ale jak ja bym miał coś przewidywać, to raczej bym mówił, że tam wody ani nie ma. No tak, Andrzeju, ale na przykład tacy rolnicy, którzy
Przykład, grupa zawodowa, duża, którzy no przecież na obecności Polski w Unii korzystają chyba jako jedna z nielicznych grup tak bardzo i tak poważnie i tak wiele przez te ostatnie lata. W ponad 50%, proszę bardzo, w pierwszej turze głosujemy na pana Nawrockiego. Tam nie ma myślenia, moim zdaniem, w kategoriach Unia Europejska, wyjście, wejście. To jest wszystko, oni to traktują jak straszenie, a nie jak realną możliwość. Nie dopuszczają, myślę, No bo nie widzisz, to jest jedna z rozważają. tych grup społecznych, które zostały, nie chcę powiedzieć, że oszukane, ale no trochę wystawione do wiatru. Dlatego, że no gdzie jest Michał Kołodziejczak, ich reprezentant w tym rządzie? Gdzie jest facet, który jeszcze nie tak dawno robił strajki rolników i wszedł do tego rządu i miał pilnować interesu rolników? No nie ma go tam. I z tego chociażby punktu widzenia, no to są na pewno głosy stracone. Myślę, że wielu z nich można by przekonać, chociażby uruchamiając Kołodziejczaka i jego opowieść o tym, ile tak naprawdę ten rząd dobrego zrobił dla rolników, bo trochę zrobił, tylko to się w ogóle nie przebija. Z drugiej strony, wiesz, no, rolnicy oczywiście swój rozum mają i jak wiadomo, chłop jest mądry w Polsce i nikt mi nie wytłumaczy, że nie jest mądry. Chłop zawsze wie, co jest dla niego dobre i zazwyczaj wie dobrze, o co chodzi. Natomiast w tym głosowaniu być może rolnicy nie dostrzegli jeszcze tego, że to jest właśnie głosowanie za Unią albo przeciw Unii. A przecież nic tak rolnictwu nie pomogło w Polsce, jak wejście do Unii Europejskiej. Dopłaty do hektara, ograniczenie importu żywności spoza terenu Unii Europejskiej, to jest to, co tak naprawdę radykalnie wzmocniło pozycję rolników w Polsce. Więc myślę, że rolnicy tutaj swoje wiedzą, wystarczy uruchomić trochę lepiej informacje, żeby dotarły. I może to być duże zaskoczenie, bo może się okazać, że ta wieś wcale nie jest taka całkowicie spisiała, jak przypuszczamy. Jeszcze na chwilę wracając do tych 33,2% tych, którzy nie poszli, no to oczywiste, że no, oni wszyscy i tak nie pójdą, tak? Część tutaj pójdzie, część nie pójdzie. Natomiast ten rezerwuar, myślę sobie, Andrzeju, który jest do zagospodarowania, to pułap to są ci, którzy są jakoś tam aktywni. I ten pułap pokazały wybory chyba parlamentarne, nie? 2 lata temu, gdzie tam było prawie 75%, czyli tutaj mamy jeszcze jakieś no 7-8% osób, które były aktywne w 2023, być może z jakiegoś powodu, no można się domyśleć z jakiego powodu, do wyborów prezydenckich nie poszły, ale to nie jest tak, że one pójść nie mogą. I tu jest to pole, tu są te procenty brakujące, a tu może być każdy procent na wagę złota, po które warto sięgnąć. Donald Tusk wczoraj zaraz po jakby ogłoszeniu tych wstępnych wyników sondażowych, już po zamknięciu lokali, powiedział, że właśnie zaczyna się gra o wszystko, twarda walka o każdy głos. Te 2 tygodnie rozstrzygną o przyszłości naszej ojczyzny, dlatego ani kroku wstecz. Ja ci powiem, że jak ja to przeczytałem, to w pierwszej chwili sobie też pomyślałem, że to jest chyba apel Donalda Tuska do rządu też własnego, a nie tylko do wyborców i do elektoratu. No bo też to się przewija w opiniach chyba komentatorów, nie wiem jakie jest twoje zdanie, że to nie jest oczywiście pora ani czas na rozliczanie, bo to walka trwa, tak, ale gdzieś tutaj na jakieś wyciągnięcie wniosków to jest chyba pora. No bo jednak ci kandydaci, którzy nie wywodzą się z obozu rządowego, że tak powiem, no w tych wyborach uzyskali więcej, zdecydowanie więcej niż kandydaci z tego obozu się wywodzący, czyli to nie jest jakaś tam żółta kartka, tylko to jest taka chyba kartka trochę innego koloru, może jeszcze nie czerwona, ale gdzieś między żółtą a czerwoną, to co tam jest, jak się zmiesza jedno z drugim, to chyba pomarańczowy wyjdzie, nie? Tak mi się wydaje. No, prawica w Polsce jest silna i nikt nie twierdził, że nie jest. Skrajna prawica nam się tutaj mocno zarysowała, szczególnie wynik Brauna może być dla niektórych zaskoczeniem, chociaż ja nieśmiało się tutaj pochwalę, że przewidywałem, że będzie bardzo dobry wynik Brauna. Mówiłem o tym
również w naszym odcinku parę ładnych dni przed wyborami. I to Bo ze dwa było razy czuć. mówiłeś. Tak, to było czuć niestety, że zostali ośmieleni ludzie, którzy do tej pory gdzieś tam się ukrywali. Myślę głównie o antysemitach i ludziach o skrajnych poglądach nacjonalistycznych, antyeuropejskich, ale też antyukraińskich i prorosyjskich. To jest 20, bo gdybyśmy to policzyli i dodali Brauna do Mencena, no to mamy ponad 20%. Ludzi o tego Tak. typu, którzy akceptują takie poglądy. Tylko ja bym tego nie sumował. Wiesz dlaczego? Bo mi się wydaje, że Konfederacja uzyskała bardzo przyzwoity wynik, między innymi dlatego, że się pozbyła ze swoich szeregów takich ortodoksów czy oszołomów jak Braun. I Konfederacja zassała część elektoratu Szymona Hołowni z poprzednich wyborów. Takie jest moje tutaj przeczucie. Tą bardziej liberalną, taką wolnościową część, która no, nie popiera żadnego z tych głównych obozów walczących, a chciałaby jakiejś zmiany. Taki elektorat trochę dawny, palikotowo-kukizowo-nowoczesny. Ktoś to On policzył. znalazł Przepraszam cię, swoje Andrzeju, miejsce że u Mencena i teraz gdyby Braun został w Konfederacji, nie stworzył własnego komitetu wyborczego, to pewnie wynik Konfederacji byłby taki sam. Bo tamci ludzie z kolei by nie przyszli, mówię o tych, których zassał Mencen od Hołowni, no a z kolei pewnie część i tak tego elektoratu Brauna by głosowała na Konfederację. Także nie sumujmy tego. To moim zdaniem jest błąd, to byłby błąd metodologiczny. Mnie najbardziej martwi oczywiście bardzo kiepski wynik Szymona Hołowni, ale on nie jest przypadkowy. Tak? On nie wynika wyłącznie z tego, że marszałek był zapracowany, późno rozpoczął kampanię i musiał być i marszałkiem, i kandydatem. Myślę, że on właśnie wynika z tego, że marszałek Hołownia stracił wiarygodność w tym elektoracie poszukującym zmiany i ten elektorat przepłynął po prostu głównie do Mencena, ale myślę, że być może też i do Zandberga, który też tutaj jest sporym zaskoczeniem, przyznasz, prawda, że Zandberg też przynajmniej dla niektórych jest zaskoczeniem. Ja też przewidywałem, że będzie dobry wynik Zandberga i też się tutaj nie pomyliłem. nie, no bo tu mamy takich no w tej drugiej części, no to w ogóle jakbyśmy popatrzyli, to tak, bo pierwsze zaskoczenie, jak się spojrzy oczywiście na sondaże i na to, co niby miało być, to jest bliskość Rafała Trzaskowskiego i Nawrockiego, w sensie procentowym oczywiście. Świetny wynik, no niestety, Brauna. Fatalny wynik marszałka Hołowni, no i oczywiście wygrana na lewicy Zandberga z Magdaleną Biejat. No i potem te tłumaczenia pani Magdaleny mnie bardzo tak ubawiły wczoraj, bo ona wyjaśniała, że to jest rewelacyjny wynik w ogóle. Dawno lewica nie miała takiego wyniku i z czego tu się martwić, to jest dobry początek. No jak ma się 4%, to tutaj tak opowiadała, że to jest świetny A wynik. to przepraszam, wejdę ci w słowo i ja poprę Magdalenę Biejat, bo popatrz. Coś trzeba porównywać z czymś, tak? No, Tak. 10 lat temu wynik Magdaleny Ogórek poniżej 2%, zdaje się, jeśli dobrze pamiętam. Nie, tam 2 tak? chyba z Czy 2 coś z koło 2. kawałeczkiem. Tak. 2,4 chyba. Czyli nędza. No ale powiedzmy, że tam Czarzasty z Millerem nie najlepiej wybrali kandydatkę. Ale potem za 5 lat, no kurczę, współprzewodniczący partii z wielkim funduszem, naprawdę duże pieniądze poszły na tę kampanię, z poparciem całego aparatu, Zjednoczonej Lewicy, przecież tam razem też było wtedy. 2,2, dobrze pamiętam? Tak, jeszcze chyba gorszy miał wynik. A tu Magdalena Biejat, bez partii Razem, bez Joanny Senyszyn, całkiem przyzwoity wynik. Naprawdę, Jacku, ja uważam, że ona nie ma się czego wstydzić. To jest dobry wynik. Na tle oczywiście tamtych wyników. I to znaczy, że była trafiona kandydatka, że kampania była przyzwoita. Wiesz, czego zabrakło? No oczywiście wsparcia od liderów i pieniędzy. Ale to było do przewidzenia, no bo przecież Włodek Czarzasty nie pozwoli sobie, żeby mu ktoś za bardzo urósł.
Także Magdalena Biejat od pewnego momentu widać było, że ta kampania przygasła, ale proszę Państwa, ona przygasła nie dlatego, że sił kandydatce zabrakło, tylko dlatego, że prawdopodobnie zabrakło pieniędzy. Także ja bym pozytywnie oceniał tę kampanię na tle oczywiście tych poprzednich wyników, które były kompromitujące dla lewicy. A Razem, lewica, popatrz, Razem w No, sensie sporo. nie partia Razem, tylko w ogóle do kupy cała Około lewica. 10% jest. No, biorąc Aha, to pod nawet. uwagę Jannę Tak, Senyszyn, no to mamy dyszkę taką pewną, tak? pewną, Pewną tak. dyszkę. To jest dobry wynik w sumie. Proszę Państwa, zbliżamy się, mały przerywnik, bo zbliżamy się do 20 000 subskrybentów. Bardzo, bardzo Państwu dziękujemy, apelujemy o subskrypcję, bo to jest niezwykle istotne. Musi być nas więcej, coraz więcej i te zasięgi muszą być jeszcze większe, no bo inaczej bez tego to będzie, no, będzie ciężko. Znaczy w sensie ciężko przekonywać tych nieprzekonanych, a tak to będzie nam być może łatwiej troszkę. A tym Ja mam bardziej, że prośbę, zróbcie to Państwo dla Jacka. On tak marzy o tych 20 000, żeby to to pykło jeszcze 250 w tym osób zostało. tygodniu. No, Myślę, że da się to zrobić. No wystarczy tam nacisnąć ten no. knefelek subskrybuj i już. I już będzie załatwione. Nic to nie kosztuje, a potem 20 będziemy 000 jak puknie, zobaczycie Państwo, jak Jacek będzie szczęśliwy. Od razu uśmiech na twarz wróci. To po pierwsze, a po drugie to będziemy potem sobie stawiali nowe cele. No. Będziemy tam 25 na przykład, tak skromnie na razie 25, bo wiecie, proszę Państwa, to nie jest takie bez znaczenia, to ma znaczenie, bo jak się nie daj Panie Boże coś odwróci, odpukać w niemalowane, no to potem pozostaną nam, że tak powiem, no tylko tego typu środki komunikacji i przekonywania nieprzekonanych, bo już innych środków opozycja demokratyczna miała nie będzie w nowych warunkach, żeby nie było złudzeń. I też nie będzie tak po tej stronie, że tu jakaś powstanie telewizja Republika i inna telewizja w Polsce.pl, bo na to nie ma środków ta strona, w odróżnieniu do tamtej, która przez 8 lat, jak wiadomo, dzielnie te środki gromadziła. No i do dzisiaj, i to też jest pretensja pewnie, i to też jest jeden z powodów, nie została za to gromadzenie w jakikolwiek sposób rozliczona. No ale co my możemy? Niewiele. No dobrze, skończyliśmy Jacku na Magdalenie Biejat i chyba dalej nie ma co Tak. tam wgłębiać się w pozostałe wyniki. Doceniłbym Jannę Senyszyn, Ja ponad jeszcze- 1 punkt procentowy, fatalny Ale wynik jest jeszcze coś. kandydata Kukizowego, czyli Marka Jakubiaka. Przewidywaliśmy to. Zresztą Ale jak sam Andrzeju, jeżeli Kukiz jesteśmy się już od przy niego tym, żeby- odciął i poparł Mencena, to już w ogóle wiadomo. Popatrzmy było, że to tutaj, jest bo to są te dane katastrofa. cząstkowe. No. 99% obwodów, no czyli to jest to, co różnica 1,5 punktu procentowego. One przez będą to- oczywiście minimalnie lepsze dla Rafała, dlatego że najdłużej są zliczane największe okręgi wyborcze, tak. więc tutaj Ale jeszcze tu już się zostało naprawdę niewiele. Tu już tak, w Warszawie nie- parę tam niewiele miejsc zmieni. zostało. Natomiast- No, Ale spójrz, Stanowski też katastrofa. ale spójrz na jedną rzecz. No, Ale Maciak 0,2%, no to nie są żarty. no to nie są To jest- żarty, to jest jakaś jedna gmina mniej więcej. No nie, poczekaj, no to jest jakieś, ja nie wiem ile to będzie, czy to wyjdzie 100 No, 000, czy nie wyjdzie. Nie, w W życiu. głosach nie wyjdzie. Nie. No ale jednak, no mimo wszystko, no to nawet jak wyjdzie kilkadziesiąt tysięcy. Nie chwaląc się, myślę, że to będzie wynik w okolicach tego, co ja wziąłem w kampanii do Sejmu Rzeczpospolitej. W swoim niewielkim w sumie okręgu wyborczym. Także nie rób tutaj, wiesz, afery. Ale nie Maciek robię, po no bo- prostu okazał się takim enfant terrible tego wyścigu i tak samo jak pan Woch, no, w kategorii po prostu przypadku. No, nie powinni się No, w ale- ogóle tu znaleźć. Tak, tylko że pan Maciak Tak samo niczego jak nie pan ukrywał. Bartoszewicz. Pan Maciak niczego nie ukrywał, mówił, że on kocha, mówił, że on właściwie wspiera, No tak, mówił, że no. nie ukrywał. No i tutaj, że tak powiem, to mamy kilkadziesiąt tysięcy ludzi, którym się to podoba. Tak? No ale wiesz, na kilkadziesiąt milionów uprawnionych to spokojnie. Ja ci powiem, że to jest, jak ja bym był, nie będę mówił gdzie, to już bym tam szukał, grzebał. Kto tam Każda będzie. sekunda poświęcona temu panu jest sekundą straconą, zapewniam cię. Ja natomiast pałam rządzą odwetu i myślę, że ty też i nasi widzowie też, na sondażowniach. I ja, proszę państwa, tak. się przygotowałem z tego tematu.
bo obiecaliśmy Państwu, że nie wiem, nikt tego cholera nie robi. A ja stwierdziłem, że my to zrobimy, że skonfrontujemy pracę sondażowni, za które one biorą ciężkie pieniądze, z realnymi wynikami wyborów. I proszę Państwa, wniosek generalny jest taki, że te nasze sondażownie nadają się na śmietnik generalnie. Tak? Proszę Państwa, zwracam się do właścicieli tych sondażowni, kompletnie nie potraficie robić swojej roboty i nie nadajecie się do tego, żeby cokolwiek badać. Badać to sobie możecie, nie wiem, swoje ciśnienie co najwyżej, a nie opinię społeczną. I teraz uwaga, nie dotyczy to wszystkich. Najmniej ze wszystkich pomyliła się Ogólnopolska Grupa Badawcza. To jest ta sama grupa, na którą bardzo często się powołuje Kuba Wątły. Ich odstępstwo od wyniku, no mówimy oczywiście o late pollach w tej chwili, to jest 6,32 punktu procentowego i to jest najlepszy wynik ze wszystkich grup i instytucji, które badały wyniki wyborcze. Na drugim miejscu jest ten słynny amerykański Atlas Intel. Rzeczywiście pomylili się też nie najwięcej, 10,68 punktu procentowego odstępstwa w stosunku do realnych wyników. I na trzecim miejscu jest, uwaga, będą Państwo bardzo zdziwieni, CBOS. Ale no są nasi ulubieńcy, Jacku, ucieszysz się. Ipsos 15,62 punkta procentowego odstępstwa, IBRIS 16,28, United Surveys 17,6 i na szarym końcu SW Research Partner 18,94 punkta procentowego odstępstwa od wyników. Proszę Państwa, no po prostu nie będziemy chyba już cytowali badań z tych tak bardzo mylących się ośrodków badawczych, bo to nie ma najmniejszego sensu. Andrzeju, czy jest opinia Doceniamy 24? wyniki ogólnopolskiej, co? Opinia 24. Jest oczywiście, 14,58 odstępstwa. Tak, bo oni zrobili, o to procentowego. pytam, dlatego że to oni zrobili ten sondaż teraz dla TVN-u wczoraj po nocy, przed drugą turą, w której Rafał Trzaskowski ma 46, a Nawrocki 44%. No to możemy sobie to w kalosze wsadzić. Polster też się pomylił, 12,18. Także proszę Państwa, Ogólnopolska Grupa Badawcza wypada na tym tle znakomicie, 6,32 punkta procentowego odstępstwa i oni byli najbliżej, jeżeli chodzi o wynik Brauna, bo przewidywali w sondażu z 16 maja 2025 wynik Grzegorza Brauna 5,87. I ja pamiętam, że wtedy Blisko, bardzo blisko. poza mną naprawdę nikt takiego wyniku nie przewidywał. I przewidzieli również, że pozostali kandydaci poniżej 5%, co też przeważnie się pozostałym nie zdarzało. Krótko mówiąc, będziemy patrzeć na to, co mówi Ogólnopolska Grupa Badawcza, będziemy patrzeć na to, co mówi Atlas Intel i co mówi CBOS, pozostałe sondażownie. Dziękujemy Państwu bardzo. Niech jacyś frajerzy za to płacą, my nie będziemy tego cytować. No to będzie mniej sondaży, ale za to może będą trochę bardziej zbliżone do rzeczywistości. Andrzeju, nie wiem jak dla Ciebie, ale dla mnie oczywiście poza tym, że tak emocjonującym liczeniem, procentami, zmieniającą się tam sytuacją, my tam sobie jeszcze potem, proszę Państwa, za chwilkę przejdziemy do popatrzenia, jak to tam wyglądało tak detalicznie i szczegółowo, ale pojawiła się jedna informacja, która w mojej ocenie jest niezwykle niepokojąca. Otóż od dawna było wiadomo, że 25 maja w Warszawie Obóz Demokratyczny organizuje wielką manifestację. I ni z tego, ni z owego. Wczoraj wieczorem na wiecu na manifestację zaprasza do Warszawy 25 maja Karol Nawrocki. Czyli jakby tak dobrze poszło, to w Warszawie spotkają się dwie potężne manifestacje, tak gdzieś po 500 000 załóżmy ludzi, to będzie z 1 000 000 osób. Ja nie wiem, Andrzeju, kto to zabezpieczy, kto to zorganizuje i jak poprowadzi trasy tych manifestacji, żeby one były od siebie oddalone o co najmniej kilometr, bo inaczej to może dojść do różnych dziwnych akcji, prowokacji między innymi. Co jak policję z całej Polski będzie trzeba tutaj zwieść. No. Ja sobie nie wyobrażam w ogóle logistycznie, jak to opanować. Jest jedno tylko wyjście, na które wpadłem, że jedna manifestacja będzie w lewobrzeżnej części Warszawy, a druga w prawobrzeżnej części Warszawy,
a na mostach będą, nie wiem, barierki, wozy tam policyjne, żeby się społeczność nie mieszała. Bo to wygląda na bardzo poważne i niebezpieczne zjawisko, no bo to naprawdę może się skończyć w sposób nieprzewidywalny. Ja jeszcze do poprzedniego tematu, bo zapomniałem, bardzo przyzwoicie też wypada na tym tle PERS Election, które się pomyliło o 7,25 punktu procentowego, czyli bardzo dobry wynik, niewielki błąd w porównaniu z tymi wszystkimi znanymi i bardzo sowicie opłacanymi sondażowniami. Także przypominamy OGB, PERS Election, ten amerykański Atlas i CEBOS. I to jest wszystko, na co można zwracać uwagę. No, poruszyłeś tu temat, który jest trudny, dlatego że wiesz, prawo do zgromadzenia jest prawem konstytucyjnym. Maszerować każdemu wolno. Nikt nie ma prawa zakazać. Mało tego, uważam, że próba zakazywania Marszu Niepodległości przez Rafała Trzaskowskiego jest jednym z motywów, który bardzo tak intensywnie zmobilizował skrajną prawicę do tego, żeby pójść do wyborów i na pewno nie przysparza Rafałowi Trzaskowskiemu zwolenników w ogóle w elektoracie tym centrowo-prawicowym. Dlatego, no cóż, jest jak jest. Jeżeli jest zgłoszona manifestacja, to ma się odbyć. Należy tylko doprowadzić do tego, żeby było bezpiecznie. Od tego mamy policję. No i teraz, czy policja jest w stanie to zabezpieczyć? Wielokrotnie pokazywała, że jest w stanie zabezpieczyć bardzo trudne sytuacje, również na przykład sytuacje z 2012 roku, kiedy były Mistrzostwa Europy w piłce nożnej i tutaj no, bardzo agresywni rosyjscy kibice maszerowali po polskich ulicach i udało się jakoś doprowadzić do tego, żeby straty były niewielkie. Myślę, że tu też się uda. Natomiast jest to na pewno mobilizujące dla obydwu stron. No i tym razem, proszę Państwa, no, zależałoby nam chyba wszystkim na tym, żeby jednak pokazać, że ta nasza demonstracja demokratyczna będzie znacznie większa niż ci przywiezieni autokarami do Warszawy zwolennicy pana Nawrockiego. No, trzeba tu dopilnować, żeby wszyscy się stawili tłumnie, licznie, no i żeby nie było żadnych prowokacji, żeby nie dać się wciągnąć żadne tutaj zamieszki, no bo Nie da myślę, się że oczywiście, nie da się nie na tym będzie spotkać. zależało fanom Nawrockiego. Andrzej, będzie Na trudno pewno się nie będzie to spotkać. trudny dzień No. dla Warszawy, dla warszawiaków. Najprostszą odpowiedzią z naszej strony, mówię o mieszkańcach Warszawy, jest po prostu iść w Marszu Demokratycznym. Jak pokażemy, że nas jest tutaj, nie wiem, 1 milion ludzi, to tam ci naprawdę nie fikną i nie będą w stanie nic tam złego zrobić. No, ja sobie już wizualizuję sobie podróż metrem na przykład, gdzieś tam, gdzie autokary dojadą, zwolenników jednego i drugiego kandydata, szczególnie tych takich bardziej krewkich, albo na przykład, nie wiem, no, związkowców zorganizowanych przez pana Dudę, którzy jak zawsze do Warszawy się, albo tych takich, którzy tam na te marsze niepodległości chodzą, którzy jak zawsze się na wycieczkę do Warszawy wybierają, to tak się zachowują jak na takiej szkolnej wycieczce, czyli licealnej, taka 3., 4. klasa, że to trzeba flaszkę ze sobą zabrać jeszcze, bo to jest okazja, żeby się no, uwaga, bo to może naprawdę, ja mam najczarniejsze, najgorsze możliwe przeczucia w tej sprawie. No ale dobrze, zobaczymy jak będzie. Rafał Trzaskowski wczoraj już rozpoczął, zaraz po wieczorze właściwie, kampanię w drugiej turze. Nie czekał i słusznie. Złożył ileś tam obietnic i myślę sobie, że Andrzeju to, co powiedział, będzie pewnie jakimś takim drogowskazem, jeżeli chodzi o kwestie programowe i tyle, tak? Tutaj nie ma co z tego, co powiedziałeś, tak się zagłębiać w te kwestie programowe, bo nie one będą pewnie decydujące. Ale powiedział tak: obiecuję wam ustawę o języku śląskim, obiecuję wam ustawę i wprowadzę tę ustawę, która położy kres temu wszystkiemu, co się dzieje w polskim sądownictwie. Wreszcie będzie porządek, sądy będą działać szybciej i będziemy mieli pewność co do sądowych orzeczeń. No i wreszcie powiedział, że jego priorytetami będzie walka z kryzysem w psychiatrii dziecięcej, wspieranie przedsiębiorczości, to chyba ten taki ukłon, nie wiem, w stronę może tych od Mencena, i rozdział państwa od Kościoła.
Czyli to trochę taki powrót do tematu z wczoraj, chciałem powiedzieć, rozdział państwa od Kościoła. Rafał Trzaskowski to tak zapowiada. Pytanie, jak to ma się odbyć, ale to już dobra, zostawmy, bo ja rozumiem, że pewnie się w tej kampanii w ciągu tych 2 tygodni nie dowiemy, w jaki sposób to ma wyglądać. Czy taki zestaw postulatów ustawowych albo postulatów takich, postulatów to jest wystarczający, czy te postulaty będą miały jakiekolwiek znaczenie, czy też one kogoś przyciągną, czy jednak te ostatnie 14 dni do wyborów, to tam będą jakby grały inne elementy główną rolę, a głównie myślę sobie, że będą grały emocje. I co tu z tych postulatów można powiedzieć o tych postulatach? Gdzie tu jest emocja w tych postulatach, Andrzeju? Czy ty ją widzisz? Ja uważam, że w ogóle jest jeszcze absolutnie za wcześnie na to, żeby próbować przedstawiać wyborcom argumentacje czy postulaty, które miałyby uruchomić falę dla jednego czy drugiego kandydata. W szczególności myślę tu o Rafale Trzaskowskim, dlatego że najprawdopodobniej jednak pewne błędy zostały popełnione w tej kampanii i trzeba wyciągnąć wnioski z tych błędów. To ja wierzę w to, że oczywiście w nocy trwała intensywna praca nad tym, ale myślę, że to jeszcze jest za wcześnie, że trzeba dać sztabowcom chociaż dobę na to, żeby przeprowadzili rewolucję w myśleniu i poprowadzili tę kampanię w drugiej turze w zupełnie inny sposób niż w pierwszej. Chociażby dlatego, że druga tura się rządzi swoimi prawami. To nie będzie już miękka gra, tylko to będzie po prostu jadka. Tak, oczywiście niektóre z tych postulatów mi się podobają, tylko czy one są przemyślane, czy to jest przebadane, to już nie ma, miejsca na mój nos, czy na twój nos, na eksperymenty. To wszystko trzeba przebadać. To wszystko trzeba oprzeć o wiedzę naukową, a nie o czuja czyjegoś, nawet najlepszego. W związku z tym niepokoją mnie takie pochopnie wyrażane postulaty, nawet jeżeli one mi się podobają. Po prostu uważam, że tutaj nasz kandydat powinien na chwilę ściągnąć lejce, robić oczywiście kampanię, ale odczekać, aż dostanie konkretne wyniki naukowe, mówiące o tym, do którego elektoratu ma mówić i co ma mówić. Co nie znaczy oczywiście, że ja zachęcam do tego, żeby Rafał Trzaskowski wyzbył się swoich poglądów i nagle stał się jakimś taką plastelliną do ulepienia. Mi chodzi tylko o akcenty, tak? O to, żeby te akcenty w jego programie, z jego programu były mądrze przemyślane, żeby adresować je do tych, do których należy adresować, żeby nie popełnić żadnego błędu. Wicemarszałek Senatu Michał Kamiński po ogłoszeniu wyników powiedział, że jeśli Nawrocki zostanie prezydentem, to żaden pisowski złodziej nie odpowie za swoje przestępstwa. I to nie jest żaden spin i żadne przegięcie, ani żadne fantazjowanie. To jest realna prawda. No i to powiem tak, nie jest to myśl odkrywcza, ale taka diagnoza jak najbardziej słuszna. No, tak to będzie wyglądało i o to między innymi toczy się ten bój. Nie o tam jakoś tam o Polskę. No, w tym rozumieniu ten apel Nawrockiego do Mencena, czas uratować Polskę, to tak, to czas uratować Polskę. Oni rozumieją troszkę inaczej niż my. Ta Polska, to co to znaczy czas uratować Polskę? Uratować Wąsików, Kamińskich, Romanowskiego. Rozumiem, że przyjedzie w chwale i tutaj, prawda, tych wszystkich, którym za chwilę prokuratura będzie stawiała zarzuty. To jest ich rozumienie tego, że czas uratować Polskę. Tu o nic innego, myślę sobie, No ale czy to nie też chodzi. nie jest takie trochę sięgnięcie po hasła wyborcze Brauna? Nie odbierasz tego w ten sposób? Jeszcze może by, oczywiście tutaj nikt nie ukrywa, sobie bo mi zdać pobrzmiewało w tym, co Braun mówił, właśnie coś takiego, że tu Polska jest rozdrapywana, jest okupowana i że trzeba ją odzyskać. Odzyskać, uratować.
To prawie jest to trochę samo. tak, to jest oczywiście częściowo masz rację, dlatego że to też pobrzmiewało na wiecach Mencena, no bo przecież on też Polskę ratował. Przecież tu Nawrocki mówił, że i Mencen, i on chcą Polski suwerennej, silnej, bogatej, bezpiecznej. Nie ma Tak, ale już. na wiecach Mencena jednak bardzo silnie pobrzmiewało to, że Polska jest w szponach duopolu i że Tak, ten duopol szkodzi. I to była główna pieśń tak. Mencena oraz oczywiście wykpiwanie tam różnych sytuacji, I zarówno na koniec atak na Nawrockiego jeszcze, to jest ten też element, o którym ze warto strony pamiętać. Rafała Trzaskowskiego, jak i potem atak na Nawrockiego. Więc tutaj ten elektorat, powiedzmy, że jest jeszcze nie taką no, nieodkrytą wyspą. Natomiast elektorat Brauna z całą pewnością ma bliżej do Nawrockiego niż do Trzaskowskiego. Tu nie ma wątpliwości. Dlatego Nawrocki tak od razu próbuje go tutaj przytulić. Zresztą zobaczymy, co Braun powie. No, chyba jeszcze nic nie powiedział, tak? Nie, ja nie zauważyłem, żeby Braun jeszcze, że tak powiem, przekazywał te swoje poparcia lub nie przekazywał, bo z tych, co przekazują, no to właściwie Szymon Hołownia w odróżnieniu od czasów minionych, tym razem od razu zareagował i to I to od tego pochwalmy. Wiesz co, tak, nie ma się tak, co tak. tutaj znęcać nad Hołownią. Nie miał najlepszej kampanii, miał trudną sytuację, ale przynajmniej wieczór wyborczy zachował się jak należy i bezdyskusyjnie przekazał swoje poparcie dla Rafała Trzaskowskiego i to jest w porządku. No, dlatego uważam, że trzeba o reszcie zapomnieć. To jest przykład, jak należy się zachować. Magdalena Biejat chyba też w sumie Tak, należałoby tak odczytać jej głos, chociaż że nie jest wiesz, on taki już jednoznaczny, prawda? tylko że Bo moim ona zdaniem do tutaj, rozmowy zaprasza. no tak, ale No, tutaj o to czym tu znaczy, rozmawiać? No, ale Andrzeju, to znaczy droga doskonale wiesz, pani marszałek Magdaleno Biejat, o czym pani chce no, rozmawiać, no i tak elektorat gdy Lewicy wybór jest pójdzie i taki, zagłosuje na czy. Trzaskowskiego, no to jest bez No, jej no apeli tak, ale nawet, wiesz co, też chodzi mi o jakieś takie symboliczne elementy. zachowanie rozsądku, tak. O czym tu dyskutować? Nie ma ani pani, ani elektorat lewicy nie ma tu specjalnie wielkiego wyboru. No. Albo może zostać w domu, do czego nie zachęcam, albo zagłosować na Rafała Trzaskowskiego. No przecież nikt przytomny na dewelopera Nawrockiego nie zagłosuje, prawda? Zatem, no tak, oczywiście chodzi o podkreślenie tej wagi postulatów lewicowych, ale przecież wszyscy wiemy, że Rafał Trzaskowski podpisze ustawę aborcyjną, podpisze wiele tych ustaw, na których lewicy zależy, więc to jest takie trochę teatrum. No ale okej, ale ja odczytałem to jednak jako poparcie. Zandberg się nie Zandberg wypowiedział. powiedział, że nie ma, to nie jest worek ziemniaków wyborca No właśnie, i on że tutaj, oni mają swój rozum wyborcy, mają swój rozum i nie no będzie im tu i wskazywał. wierzmy w to, że mają rozum taki, że będą chcieli ocalić Polskę w Unii Europejskiej, więc myślę, że znaczna część z tych wyborców jednak pójdzie do drugiej tury i zagłosuje na Rafała Trzaskowskiego, być może zaciskając zęby, no ale tak to jest. Wiesz, wybory prezydenckie to nie jest wybór małżonki na całe życie. To nie jest wybór nawet partnera biznesowego. To jest wybór kogoś, komu powierzamy losy kraju na najbliższe 5 lat. I kogoś, kto będzie w stanie zapanować nad tym całym chaosem, kto będzie w stanie nas bezpiecznie przeprowadzić przez zbliżające się różne zawirowania polityki światowej i nie tylko. I wydaje mi się, że jak się na to spojrzy z punktu widzenia nawet wyborców Adriana Zandberga, no to jest jasny wybór, tak, że nie Nawrocki. No a nie idąc do głosowania, niestety, dajemy szansę właśnie takim Nawrockim, więc może lepiej iść. Poza tym, że to Andrzeju mamy taką sytuację, w której jeden i drugi kandydat no, muszą zabiegać o głosy, no to mamy też sytuację, w której ja zauważyłem, że na wszelki wypadek jednak Nawrocki ma ten bezpiecznik włączony cały czas, że podważamy wyniki tych wyborów. No bo opowiadanie o tym, że to jest najmniej sprawiedliwe i uczciwe wybory w ciągu ostatnich 35 lat, no to chyba temu służą, no bo czemu innemu miałyby służyć? No, i ta narracja cały czas się przebija. Oczywiście ona służy też temu, żeby pokazać siebie jako tego jedynego sprawiedliwego człowieka, który tu siedzi i walczy w jakiejś oblężonej twierdzy, a dookoła wszyscy się na niego, prawda, tutaj on taki biedny i nieszczęśliwy, a jednak daje radę, tak, z tym potężnym Goliatem,
państwowym, który wszystkie służby nawet uruchomił, żeby tam go wykończyć. Tak, tak. ten ABW trochę to uknęło przynosi. spisek i w Tak, 2011 roku podstawili mu wymyśliła. sąsiada, który z kolei zainspirowany przez ABW podpowiedział mu, żeby za bezcen wykupić kawalerkę w Gdańsku. A coś mi się przypomniało. Nie? I to jest taki Tak. spisek, który rzeczywiście ten Nawrocki opowiada swoim wyborcom, że tak, on jest ofiarą tego właśnie spisku i oni w to wierzą. Także od 2011 roku ktoś zaplanował taki spisek. Bardzo ciekawe. Właśnie, no to jak już jesteśmy przy tej kawalerce, bo jeszcze jedna rzecz, dlatego że oczywiście widać po wyniku wyborczym, że głosowały na obu kandydatów żelazne elektoraty. Tak? Jeden i drugi otrzymali poparcie żelaznych elektoratów Platformy i PiS-u, czyli dzisiaj ten duopol, jak chce tam ktoś, a ktoś może nie chcieć w Polsce, wynosi 60%. To jest podobno najsłabszy wynik duopolu w historii wyborów. Ale jeżeli ta sprawa kawalerki, i to rozumiem, i to załóżmy przyjmuję, że dla żelaznego elektoratu nie miała żadnego znaczenia, że tam prezes mógł wystawić, prawda, krzesło, krowę, słonia i wynik byłby podobny, to czy nie będzie miała znaczenia na przykład, nawet powiedziałbym, dla elektoratu Konfederacji, który nie tak dawno, no bo przecież tydzień temu niecały chyba, usłyszał od swojego lidera, że to jest oszust i kanciarz. No. I to może, wbrew pozorom, ta sprawa kawalerki, która jest taka, tam bez znaczenia, może mieć znaczenie, ale w drugiej turze, a nie w pierwszej. No a poza tym, używając Twoich porównań, krowa, słoń i krzesło wydają mi się znacznie bardziej sympatyczne od tego typka ze sztucznym uśmiechem. No ale masz rację, że to są rzeczy, które powinny odstręczać ten myślący elektorat, nawet prawicy skrajnej. No bo, no cóż, wiesz, z jednej strony masz rację, a z drugiej strony jest pytanie, a ile osób sobie pomyślało, kurczę, taki zaradny facet, no, też bym tak zrobił. Wiesz, bo Zaradny? no zaradny za 12 000 kawalerkę obstalować, proszę pana, to jest duża zaradność. Ja myślę, że to jednak, wiesz, to jednak A jest... ile osób sobie pomyślało, a to przecież jakiś był facet z marginesu, ten staruszek. To jest tłumaczenie żelaznego elektoratu, wydaje mi się. To że po to co jest mu to mieszkanie? Trafił do DPS-u i dobrze. Andrzeju, tak. A tutaj mieszkanie poszło w dobre ręce godnego patrioty polskiego. Wiesz, to różnymi ale to jest żelaznego krętymi elektoratu ścieżkami biegają Słuchaj. myśli elektoratu. I Ale my to nie jest... wszystko musimy rozumieć. Każdy ma zupełnie różny system moralny i etyczny. I czasami, przynajmniej ja ze zdumieniem odkrywam, że ci, którzy mienią się chrześcijanami albo nawet katolikami, mają tak pokręcony system moralny, że ja jako osoba niewierząca wydaje mi się, że bardziej przestrzegam tych 10 przekazań niż oni. No ale może ja się mylę, może ja czegoś nie rozumiem. Także wiesz, ta sprawa kawalerki, ja będę uparcie podkreślał, ona zahamowała wzrost Nawrockiego i nic więcej. Po prostu przyhamowała wzrost, bo on był już w stałej wznoszącej i to takiej silnie wznoszącej. I być może dzięki temu Mencen ma wynik, jaki ma, być może dzięki temu Braun ma wynik, jaki ma, Ale to bo byłby dobry zostało znak. to jest przyhamowane. To No dobry tak, znak. tak, To byłby bo dobry to znaczy, znak. że nawet w skrajnej prawicy są wyborcy, którzy kierują się jakąś etyką i moralnością. No i super. I tego się trzymajmy. Brown skomentował swój wynik, zadowolony wyraźnie, ale użył takiego porównania, które jakoś mnie, nie wiem, tak się zacząłem zastanawiać. Ten werdykt to odczyt temperatury narodu polskiego. 6,2% głosów. To co to 6,2 stopnia, czy procenta? Jaka temperatura narodu 6,2? No to zwłoki są. Ja nie wiem, jak on to policzył. To jest odczyt temperatury narodu polskiego. No. Czy jakaś skala nowa według Brauna? Czy co Nie, to? no daj spokój. Nie rozbieraj na cząstki tego, co on gada, bo on gada rzeczy kuriozalne i niebezpieczne. Odczyt temperatury. Mu chodziło po prostu o to, że narasta bunt, tak, że społeczeństwo. No i zapowiedział, że to będzie, do zbuntowane. parlamentu, że to jest baza przed wyborami parlamentarnymi i oni tu wejdą do parlamentu i zrobią porządek, bo jak to powiedział, było mierzenie i ważenie przed walką.
którą Mówi to ten typ. szeroki front gaśnicowy stoczy z sukcesem, idąc do najbliższych wyborów parlamentarnych. Będziemy mieli, ja myślę sobie, że on używa tego sformułowania w sposób absolutnie przemyślany i celowy i że próbuje to sformułowanie cywilizować i wprowadzić do języka polityki. Front gaśnicowy, więcej, to będzie taki synonim, ja nawet nie wiem, ja bym się nie zdziwił, gdyby oni to wprowadzili, na przykład zakładając nową partię po tych wyborach i nie nazwali jej front gaśnicowy. Się w ogóle nie zdziwił, co byłoby już Niech po sobie prostu... nazywają jak chcą. Dla mnie jest rzeczą absolutnie obrzydliwą, że ten sam typek, który mówi o eurokołchozie i pali flagę europejską, raz na miesiąc staje potulnie w kolejce do kasy i z tego zgniłego eurokołchozu bierze dziesiątki tysięcy euro Teraz do nie, własnej kieszeni. Obrzydliwy. bo ma karę, teraz Obrzydliwy. nie. Daje się do jesieni ani euro, albo tam jakieś i naprawdę grosze. coś tam bierze zawsze, nie bój się. No, kara jest, Nie zbiednieje za bardzo, ale do tej pory brał i się nie brzydził. Nie. Mało tego, nie brzydził się kandydować do tego eurokołchozu. Także wiesz, no to jest obrzydliwie zakłamany typ, antysemita i człowiek, którego poglądy po prostu powinny być wstydem dla nas wszystkich. 6% obywateli opowiedziało się po stronie antysemityzmu, po stronie nienawiści do Ukraińców, po stronie rosyjskiej polityki i po stronie zakłamania, fałszu i obłudy. Gratuluję. Ipsos, jak robił te badania, oczywiście exit polowe i potem late polowe, to przebadał jeszcze parę innych rzeczy, które coś tam mówią o nas, w tej chwili o kondycji polskiej polityki i o wyborcach. No, okazało się, że mężczyźni głosowali na Nawrockiego częściej niż na Rafała Trzaskowskiego. Różnica jest nieduża, bo pół punktu procentowego, pewnie gdzieś tam w granicach błędu. Więc tu też się bym tym specjalnie nie przejmował. Natomiast mnie zmartwił jednak inny wynik. To znaczy, że to, że kobiety częściej głosowały na Trzaskowskiego, to 33,8, ale że w ogóle głosowały na Nawrockiego, to jest dla mnie zmartwienie. 30% kobiet, 30,3 głosowało na Nawrockiego i 10,4 na Mencena. Czyli 40% kobiet głosuje za tym, żeby sobie, przepraszam, pętlę na szyi uwiązać. No ale jak kto lubi, no niektórzy lubią takie jakieś sadomasochistyczne doznania, to proszę bardzo, no to przecież nie będziemy tutaj nikomu bronić, ale zastanawiam się, jak Jacku, to jest możliwe. No. Wiesz co, są takie punkty, czy też komisje wyborcze, na które patrzyliśmy ze szczególną uwagą, myślę, że ty też. Jest taka komisja wyborcza w DPS-ie w Gdańsku. Właśnie ta, gdzie przebywa pan Jerzy. Oddano tam, uważaj, 53 głosy ważne. I kto wygrał wybory w DPS-ie w Gdańsku, w którym przebywa pan Jerzy, przypomnijmy, który stracił mieszkanie na rzecz pana Nawrockiego. No powiedziałbym, że 17 głosów uzyskał Karol Nawrocki. Tuż za nim uplasował się Rafał Trzaskowski, mając 16 głosów. Następne trzecie miejsce zajął Szymon Hołownia, 7 głosów, 4 Zandberg, 3 Biejat i 3 Senyszyn. Tak głosował DPS w Gdańsku, gdzie przebywa pan Jerzy. Czy nam to coś mówi? Niesamowite. Ludzie powiedzieli, że wzruszający ten wynik jest. No, Wygrał jaki on jest symboliczny. No. No tak. No, i to przecież on, dobra, przecież wiadomo, co zrobił, tak? I wiadomo komu, i tu naszemu koledze z DPS-u, ale no, może dobrze dziadowi, dobrze, że mu zabrał. To tu teraz z nami siedzi. To jest takie jakieś, co to jest w ogóle? To jest dopiero sadomasa, no kurczę. Ajajajajaj, nie rozumiem tego. Proszę Państwa, na chwilę województwom się przyjrzyjmy. To nie jest. Poczekaj, zanim przejdziesz do jeszcze. województw, to ja mam prośbę, żebyśmy się na chwilę skupili, złapali za ręce, wyciszyli, bo będzie poezja, będzie fraszka generała Ryszarda Grosseta. Nie możemy zapomnieć o naszym wspaniałym generale. Tytuł brzmi Druga tura. Czy zagłosujesz dla dania racji naszej wolności i demokracji? Czy głos twój ma być jasnym sprzeciwem, by nie przewodził nam niegodziwiec, choć twój faworyt padł w pierwszej turze,
nie może wygrać kaczy podnóżek, co potraktuje nas niczym osły, które na klęczkach pójdą do Moskwy. Choć na Platformę czasem się dąsasz, to nie wybierzesz przecież Alfonsa. Dlatego wspólnie ruszmy pierwszego, by zagłosować na Trzaskowskiego. Dziękujemy, panie generale. Trudno byłoby o lepsze podsumowanie tego, co myślimy, i mam nadzieję, że fraszka ta pójdzie szeroko w lud. Dlatego prosimy, udostępniajcie fraszki generała Ryszarda Grosseta. A teraz województwa. Będą oczywiście wielkie zaskoczenia, bo na wschodzie wygrał Nawrocki, a na zachodzie wygrał Trzaskowski. Czy zgadłem? Zgadłeś? Chociaż tam, tak, zgadłeś. No w sumie generalnie I idzie tak. to 10, jak zwykle po granicach rozbiorów. tak jest. Tak głęboko 10, się to wyryło, zobacz, w mózgi, że to z pokolenia na pokolenie przechodzi. Tak, To jest niesamowite. z jedną różnicą, bo oczywiście trochę zakłamana jest Mazowsza, tak? No bo Mazowsze to jest ta jedyna różnica, ale to Warszawa i dlatego ten Berlin Zachodni to trochę tak jak z NRD, pamiętacie Państwo. Tutaj dookoła na Mazowszu to PiS, a tu w środku duża aglomeracja i mówi nie, my, Koalicja Obywatelska. Więc w 10 województwach wygrał Rafał Trzaskowski. No to co Andrzej powiedział, nie będziemy tych wymieniać. Nawrocki wygrał w 6 województwach. O Andrzeju są oficjalne wyniki. Nie wiem, czy ich nie zacytować, bo właśnie przyszły. Spójrzmy Jedziemy. na oficjalne wyniki, proszę Państwa, więc powiemy sobie, jakie są oficjalne wyniki, bo to ważne. Ze 100% komisji obwodowych Rafał Trzaskowski 31,36%, Karol Nawrocki 29,54%, Sławomir Mencen 14,8%, Grzegorz Braun 6,34%, Szymon Hołownia 4,99%, Adrian Zandberg 4,86%, Magdalena Biejat 4,23%, Krzysztof Stanowski 1,24% i Joanna Senyszyn 1,09%. O, takie mamy oficjalne wyniki pierwszej tury i jeszcze zdążyliśmy je podać w tym programie. Czyli nie ma chyba jakiegoś tam. No nie może być zmiany, no jak mieliśmy 99% zliczonych i one są zbliżone. Trochę tam stracił Nawrocki, a zyskał Rafał Trzaskowski. Niecałe 2 punkty procentowe różnicy między Trzaskowskim a Nawrockim w pierwszej turze. Potwierdzony bardzo dobry wynik Mencena 14,8, zaskakujący dla niektórych wynik Brauna 6,34, no a dalej bardzo zaskakujący wynik Szymona Hołowni, na minus zaskakujący, bo niecałe 5%. No i dalej do przewidzenia. Zandberg, Biejat, Stanowski. No cóż, co dalej? Co dalej 8 klasa, ale jeszcze na chwilę tylko do tych województw, bo to już oczywistość jest. Natomiast jest jedna rzecz, jedno województwo, które jest do odbicia, absolutnie. I o nie się jakby toczyła walka w pierwszej turze, to jest łódzkie. Chyba najbardziej wyrównane województwo, bo tu Rafał Trzaskowski miał 29%, a Nawrocki 30% i to jest województwo absolutnie do odbicia w drugiej turze. No reszta to chyba tak już w drugiej turze pozostanie bez zmian, czyli to się może zrobić 11 województw dla Rafała Trzaskowskiego, 5 dla Nawrockiego, bo niestety no takie małopolskie na przykład, no to wiadomo, że no Kraków nie tworzy wszystkiego, bo mamy jeszcze całe Podhale, które radośnie, jak zawsze głosuje na takich różnych dziwnych ludzi. Oni tam, nie wiem, za wysoko chyba są, bo to w górach to może hemoglobina inaczej pracuje, nie wiem, więcej tlenu mają, nie wiem, co tam się dzieje. W takiej Bukowinie Tatrzańskiej na przykład, jak ktoś jeździ na narty, to tam uważajcie, bo tam w pierwszej turze wygrał już Nawrocki, bo tam ponad 50% ludzi w tej Bukowinie zagłosowało za Nawrockim już w pierwszej turze. No to w związku z tym ten wynik jego w tej Małopolsce tak robi się jak robi. Czyli krótko mówiąc, Polska tradycyjnie podzielona wzdłuż tam granic zaborów. I tak już zostało. Jeżeli jeszcze mogę, Andrzeju, to tylko takie, jeżeli chodzi o duże miasta, znowu nic zaskakującego. To wszystko, jak powiemy duże miasta, powiemy wykształcenie, to samo. To jest tak, cały czas się to tak wlecze z nami, wlecze.
im więcej osób mieszkałoby w dużych miastach i im lepiej byliby wykształceni, tym mielibyśmy zdrowsze życie polityczne. Taki wniosek się nasuwa. Trzaskowski wygrał w miastach powyżej 500 000 mieszkańców, dostał 40% głosów. Też w mniejszych ośrodkach wygrał, bo w miastach między 200 a 500 tysięcy 42%, w miastach od 50 do 200 tysięcy 37%. I nawet w tych mniejszych ośrodkach, bo do 50 tysięcy też wygrał, bo miał 33,6%. W miastach, ale na wsi wygrał oczywiście Karol Nawrocki, to mówiliśmy, 37,2%, Trzaskowski 21,4% akurat na wsiach, tak? No i oczywiście Nawrocki jest wybrańcem generalnie ludzi z wykształceniem podstawowym. Gdyby tylko tacy głosowali w Polsce, to Nawrocki wygrałby wybory już w pierwszej turze, bo ma 51,7% głosów. Z zasadniczym zawodowym wykształceniem na Nawrockiego głosowało 48,3%. No, a potem im wykształcenie wyższe, tym przewaga Rafała Trzaskowskiego. Jakby tam wygrywa Rafał Trzaskowski i jego przewaga rośnie w stosunku do Nawrockiego. O, to takich rzeczy. I ja bym chciał jeszcze, Jacku, żebyś nam tutaj przybliżył głosowanie wśród najmłodszego elektoratu, bo z tego co pamiętam, tu mamy rzeczywiście bardzo ciekawą sytuację. Pierwszy Mencen, ale drugi Zandberg. I wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawa historia z dwóch punktów widzenia. A jeszcze jest jeden, Andrzej. Tu jest jeszcze, bo to mamy wśród najmłodszego, czyli 18-29. Tak. A jeżeli byśmy wzięli samych uczniów i studentów, to tu Zandberg wygrywa o 1/10 z Mencenem. Tak, to jest w ogóle 27 do 20, chyba 7,6 Czyli do tutaj 27,5. ta lewicowa wrażliwość Zandberga, mówiąca o tym, że mieszkanie prawem, nie towarem, trafia właśnie do tych młodych ludzi, bo on w jakiś sposób przynajmniej próbuje odpowiedzieć na ich problemy. Tak? Pozostali kandydaci mają w nosie problemy młodych ludzi. Natomiast jakim cudem Mencen dla tych młodych ludzi jest jakimś, nie wiem, człowiekiem, który rysuje dla nich jakąś przyszłość, człowiek, który jest denialistą klimatycznym, który powątpiewa w to, że mamy katastrofę klimatyczną, który chciałby wszystko puścić na żywioł, chciałby płatnych studiów, płatnej nauki. No, powiem szczerze, nie kumam tego, o co tu chodzi. Andrzeju, no może tak chodzi o to, że młodości. Mencen był najmłodszy z tego wszystkiego. Słuchaj, ja moim zdaniem to jest prawo młodości. To znaczy tak ludzie idą, jak są młodzi, po takich skrajnościach. Proste recepty, tak? Tak, po takich skrajnościach też zauważ. I wtedy też jest tak, po pierwsze proste recepty i proste objaśnienie świata i prosta realizacja moich oczekiwań i moich wizji, bo to wszystko i u Zandberga jest bardzo proste, bo to się raz, dwa załatwia, a u Mencena to już w ogóle jest, to w ogóle on się dziwi, że to jest niezałatwione i że tam są nieudolni wszyscy, on przyjdzie i to załatwi po prostu jednym stryknięciem palców. Tak? No tak, ale z drugiego punktu widzenia, Jacku, ponieważ demografia jest nieubłagana, społeczeństwo nam się starzeje, to ta grupa społeczna będzie miała coraz mniej do powiedzenia. I chcę wam, drodzy młodzi wyborcy, powiedzieć, że życie to wam urządzą ludzie w wieku 50, a nawet 60+. Bo tak demografia w tej chwili wygląda i ona będzie dla was coraz gorsza, a nie coraz lepsza. Co oczywiście ma swoje plusy, bo prawdopodobnie będzie więcej pracy, prawdopodobnie będziecie mieli większe szanse na rozwój i na awans. Natomiast jednak głosujących jest coraz więcej ludzi w wieku starszym i podeszłym. No i z tego też coś wynika, tak? Ja na miejscu młodych ludzi bym się naprawdę jeszcze 3 razy zastanowił, czy Mencen to jest właściwy kierunek myślenia, bo jak się to rozbierze na czynniki pierwsze, jak się pomyśli chociażby tylko wyłącznie o katastrofie klimatycznej, która mnie i Jacka powiedzmy, że dotknie tak średnio. Ja myślę, że nawet jeżeli dożyjemy, to już będziemy mieli taką demencję i tak nas to będzie mało będzie dotyczyło, nas że ciepło czy zimno, to będzie dla nas bez różnicy. Tak, czy tam te rzesze uchodźców napierają na granicę, czy nie, to w tych DPS-ach, w których będziemy, to już bez znaczenia. Andrzej. No. Kiedy to mieli napierać na te granice ci? Bo pamiętasz, A z Niemiec. 1 marca już mieli jechać, czy kwietnia? Nie, no wiesz, I popatrzcie, tak. i oni jeździli na tą granicę. Nawrocki mówił, tu będziemy stali.
Proszę Państwa, Ale czy ludzie ktoś... w to uwierzyli, wiesz? No i Ludzie do dzisiaj uwierzyli w to, wierzą. że tak Gdzie są ci, jest. co mieli tu napłynąć? Przecież oni opowiadali, że już idzie Są fala. te bajki powtarzane o 10 tysiącach zawróconych przez policję Tak. niemiecką, niebezpiecznych uchodźcach. Prawda jest taka, że rzeczywiście, tak mówią niemieckie statystyki, o 9 tysiącach tam z hakiem. Natomiast wśród tych 9 tysięcy, uwaga, ponad połowa to są Ukraińcy, którzy po prostu, no, mając kartę pobytu w Polsce, postanowili sobie zmienić miejsce zamieszkania. Być może dlatego, że im tu nie było najlepiej i podróżowali sobie w tamtą stronę, nie mając zgody rządu niemieckiego na to. Białorusini, Rosjanie też w tym wszystkim są. A tych takich rzeczywistych uchodźców, którymi straszy Kaczyński i Nawrocki, to tam było około 30%. I wszystko to, te 30%, to są ludzie, którzy przekroczyli granicę polsko-białoruską w większości zarządów PiSu, bo ta granica była wtedy kuriozalnie nieszczelna. I oni teraz są cofani przez rząd niemiecki do Polski. No tylko dlatego, że po prostu pisowcy nie potrafili pilnować naszej granicy. Czemu nikt o tym nie mówi? Czemu nikt nie mówi o tym, że za rządów Donalda Tuska ta granica jest szczelna i pomimo tego, że jest czasami w ciągu jednego dnia kilkadziesiąt incydentów i prób przekroczenia granicy, to naprawdę niewielu ludziom się udaje te granice przekroczyć. Czemu nikt o tym nie mówi? Czemu my No, nie to jest, podejmujemy tej rękawicy i nie walczymy z tą dezinformacją? bo No, to jest jeden z tematów na drugą turę. To on będzie wracał. no właśnie. Trzeba się przygotować na to, co Nawrocki będzie wygadywał, trzeba się przygotować na wszystkie kłamstwa, populizmy, które będzie on wygłaszał i trzeba mieć tutaj żelazne argumenty i zbijać to wszystko, w samym zarodku tłamsić te kłamstwa. Bo ludzie naprawdę, dlaczego ludzie mają nie wierzyć, jak z drugiej strony nie nadchodzi prawda? Jeżeli słyszą tylko kłamstwo, no to niektórzy, ci bardziej łatwowierni, uwierzą w kłamstwa, no bo prawdy nie słyszą. To jest apel też do sztabu Rafała Trzaskowskiego, żeby się lepiej przygotowywać, żeby mieć więcej argumentów, żeby tymi argumentami też głośno operować, żeby nie dać się zakrzyczeć, nie dać się zapędzić do narożnika, już tak używając terminologii bokserskiej, bo to będzie starcie bokserskie, niestety. I Rafał Trzaskowski nie może być w tej drugiej turze miękiszonem. Musi być twardym facetem, który wychodzi na ten ring i potrafi oddać. Tak? Jak ktoś go walnie, to on go kopnie. I to boleśnie. Proszę Państwa, nie traćmy nadziei. Nie traćmy nadziei, bo w Rumunii już wielu straciło nadzieję i co? I jednak się da się. Wydawało się, że ten Simeon, który tu przyjeżdżał, który namaścił już tutaj Nawrockiego, którym się spotkał prezydent Duda, no to jest dopiero brak absolutnie. To jest właśnie tak. Jak się jest prezydentem, to trzeba mieć troszkę wyobraźni. Takiej jakiejś tak, no to niekoniecznie ten. No, spotkał się z facetem, który przegrał. No, przegrał, po prostu wziął i przegrał. Wydawało się, że jest na prostej drodze, już tu ma autostradę do zwycięstwa. Tymczasem jednak siły demokratyczne w Rumunii się zmobilizowały. Wygrał te wybory Nikus Ordan. Był taki moment, proszę Państwa, wczoraj wieczorem ja byłem aż taki rozbity, byłem, czy tu śledzić, czy tam śledzić, bo pan Simeon ogłosił, że on wygrał. To znaczy po tych sondażowych wynikach tam różnica była z 8%, 8 punktów procentowych, no natomiast obaj ogłosili, że są prezydentami. Mówię, to będzie grubo, bo jak Państwo wiecie, może tam jakieś są też ćwiczone różne mechanizmy i patenty pod tytułem już raz wybory były unieważnione, to jak on nie uzna, to będzie, mówię, kipisz. No ale w efekcie uznał, że jednak przegrał pan Simeon i prezydent będzie taki dosyć, powiedziałbym, nie dosyć, tylko proeuropejski i zaraz po ogłoszeniu wyników wyborów zresztą skomentował sytuację polityczną w Polsce pan Dur, bo powiedział, że mam nadzieję, że także w Polsce w wyborach prezydenckich wygra proeuropejski kandydat. On dostał 53,7, pan Simeon 46,3. No tutaj ta różnica jest tak duża, że tu już nie było chyba co tam kombinować i mówić, że nie, ja wygrałem. No, chwilę pomyślał, to trwało trochę długo, bo wyniki były od samego początku, pokazywały, że on te wybory przegrał. Natomiast o co w Rumunii? Ta sama walka toczy się u nas, tak? Bo jak występował już na wiecu, Dan powiedział, że w Rumunii zwyciężyli ci, którzy chcą społeczeństwa opartego na dialogu, a nie nienawiści. A nie na nienawiści. O, to będzie precyzyjne, tak?
I na ulicach, to było najciekawsze, proszę Państwa, na ulicach Rumunii ci, którzy no, poczuli ulgę poczuli, że no jednak się jakoś tam udało im uratować, skandowali: Rosjo, nie zapominaj, Rumunia nie jest twoja. Proszę zwrócić uwagę, że Rumuni mieli świadomość tego, o co toczy się ta walka u nich. Ja myślę, że do nas powinno teraz, mamy 2 tygodnie na to, żeby zdać sobie sprawę, o co toczy się ta walka w Polsce. Tylko skąd my weźmiemy taką Mołdawię, z której przyjedzie do nas duża grupa wyborców z podwójnymi paszportami, cholera. No, nie, bo tam tak było, wiesz o tym, że to tak prawdopodobnie to oni zadecydowali. Bo mają, że tak powiem, jeszcze bardziej czują ciepły oddech Rosji na karku i chcieli, żeby Rumunia jednak nie wpadła w łapy Putina. No tak, ale ja myślę sobie, że jak 1 czerwca z Podlasia będziemy triumfować i cieszyć się ze zwycięstwa Rafała Trzaskowskiego, to też Nowogrodzki wyjdzie przecież na scenę i powie, że wybory były sfałszowane albo że to on wygrał. Zobaczysz, że tak będzie. No bo ja jednak wierzę dalej w zwycięstwo Rafała Trzaskowskiego. Trzeba tylko wykonać dużo pracy i nie poddawać się i dociągnąć z tą kampanią w lepszym stylu niż do tej pory do 1 czerwca. No a tak na koniec, żeby coś pozytywnego Państwu powiedzieć, to proszę też przyjąć do wiadomości życzliwej, że żegnamy właśnie Andrzeja Dudę. Żegnaj nam, Andrzeju, i nigdy nie wracaj. Pa. I proszę Państwa, już tak zupełnie na koniec, jak już pożegnaliśmy pana Dudę, no to chcieliśmy podziękować wszystkim dotychczasowym patronom i chcieliśmy podziękować tym, którzy wpłacają na Buy Coffee i przypomnieć, że tam też jesteśmy i przypomnieć, że to nam bardzo pomaga w rozwoju tego kanału i no w jakiejś codziennej pracy, tak niewątpliwie, bo samo się to, jakby to powiedzieć, nie robi, to też wymaga przygotowania, ale bardzo dziękujemy za dotychczasowe wpłaty i bardzo, bardzo prosimy o kolejne. I co, dziękujemy. I głowa do góry, wspólną pracą myślę, że uda nam się wygrać, tylko potrzebujemy już pełnej determinacji i każdego głosu. Każdy głos na wagę złota, to znane hasło. Przecież pamiętamy z dawnych czasów, niekoniecznie słusznych, ale warto takie hasło powtarzać. Tak, wszystkiego dobrego Państwu życzymy. Widzimy się jutro. Dzisiaj nad Kaczym Gniazdem lecieli dla Państwa Jacek Podgórski, Andrzej Rozenek. Jutro spotykamy się w tym samym gronie z Państwem i jeszcze raz proszę o subskrypcję, żeby Jacka uśmiech był większy niż w tej chwili. Do zobaczenia. 20 000. Żeby Polska rosła w siłę, a ludzie żyli dostatniej. Też było takie hasło i tego się trzymajmy. Do widzenia, do jutra.